J'ai une amie centrafricaine qui m'a appris ça aussi. Est-ce que tu connais la valeur de langue que tu parles? Mais j'ai un réel problème avec eux parce que les Colombiennes et les centrafricaines se sont venus installer chez nous. Oh, c'est pas chez eux. Attention, attention, tu m'as convaincu jusqu'ici. S'il te plaît, tu veux prendre place? Je lisais une histoire africaine là, on va la lire ensemble, s'il te plaît. D'accord? Parlant du Centrafrique et de la Colombie, viens d'écouter cette histoire que je vais te raconter aujourd'hui. Il y avait un temps où l'Afrique respirait la paix. Un temps où un jeune garçon marchait pieds nus sur la terre rouge, le cœur léger et la fierté dans les yeux. Il y avait une mère qui chantait au lever du soleil. Il y avait un père qui nous apprenait à être fort comme le baobab. Il y avait des frères, des sœurs, un village, une identité. La joie était simple, mais elle est vraie au moins. Ils ne savaient pas que l'horizon allait changer, que la paix pouvait être vendue contre des miroirs, contre des objets brillants. Ils ne valent rien du tout, face à la vie humaine. Un jour, les pas étrangers sont arrivés. Des hommes venus de loin, avec des regards froids et des mains pleines d'objets qui faisaient des rêves certains à certains chefs. Mais ces objets étaient des pièges. Car ce jour-là, le jeune garçon n'a pas été protégé. Il a été vendu. Oui, vendu. Par ceux qui devraient le protéger. Il a été vendu par ceux qui devraient le protéger. Échangé contre des miroirs, contre des fissures, contre des choses qui aujourd'hui ne comptent même plus. Et ce jour-là, le cœur d'une mère s'est brisé. Ses larmes sont tombées sur la terre comme une pluie de douleur. Une pluie que la terre africaine n'oubliera jamais du tout. On l'a enchaîné. Ses poignets liés de fer. Son regard rempli de peur. Mais le pire n'était pas encore arrivé. Car devant lui se dressait la mer. Devant lui se dressait l'océan. Une mer immense, froide et inconnue. Une mer qui allait avaler ses frères et ses sœurs. La mer est devenue un tombeau. Pas de nom, pas de prière, pas d'adieu. Seulement le silence et des corps qui disparaissaient sous les vagues. Pendant des jours, des nuits, le soleil frappe les peaux enchaînées. La soif brûlait leur gorge. Un goutte d'eau était un miracle. Une seule goutte pour survivre un jour de plus. Certains criaient, d'autres pleuraient. Et beaucoup ne se relevaient pas. Ils perdaient leurs frères, leurs sœurs, leurs amis. Un à un, comme des étoiles qui s'éteignaient dans le ciel. Mais leurs âmes n'ont jamais quitté l'Afrique. Même au cœur de l'océan, leur cœur battait encore au rythme des tambours de leur natal, de leur terre natale. Puis un jour, la terre étrangère est apparue. Une terre froide, sans père, sans mère, sans racines. Une terre où une terre où même la couleur de la peau était devenue une condamnation.
Ils ont été trahis dans des champs sans fin. Ils ont été traînés dans des champs sans fin. Le fouet remplaçait les mots. La chicotte remplaçait les signes. La douleur remplissait la liberté. Les barreaux étaient leur chambre. Le silence était leur compagnon. Ils rêvaient non pas de richesse, non pas de gloire. Ils rêvaient de mourir libre. Parce que vivre enchaîné n'était pas une vie. Mais même dans les chaînes, même dans la douleur, même dans l'ombre, l'espoir, jamais moi. Même dans ces chaînes, ils n'ont jamais du tout perdu l'espoir. Ils avaient tout perdu, le nom, la langue, la dignité, leur terre. Car au fond de leur cœur, brûlait encore le feu de l'Afrique. Un feu que personne ne pouvait éteindre. Le soir, quand le soleil disparaissait, leur voix se levait. Pas pour crier, mais pour chanter, car la musique était leur refuge. Le chant était leur liberté invisible. Ils chantaient pour ne pas oublier. Ils chantaient pour se souvenir des villages perdus, des mères, des pères, des rires, des danses. La musique était devenue leur mémoire vivante. Le seul endroit où les chaînes ne pouvaient pas entrer. Dans chaque battement, dans chaque note, dans chaque larme, l'Afrique vivait encore en eux. Même loin, même brisé, l'Afrique vivait encore. Puis un jour, quelque chose a changé. Une étincelle s'est levée. Une étincelle de courage. Des mains fatiguées se sont levées. Des regards brisés sont devenus déterminés. Ils ont compris qu'un bois peut se lever contre un fusil. Ils ont compris qu'une pierre peut se lever contre un fusil. Qu'un homme, même enchaîné, reste un homme. Ils avaient peur, oui, c'est vrai, ils avaient peur. Mais ils avaient aussi la foi. La foi que la liberté existe. La foi que la dignité vaut plus que la peur. Alors ils se sont levés. Pas un, pas deux, mais des milliers d'âmes blessées devenues des guerriers de dignité. Ils ont résisté, ils ont combattu. Ils ont souffert ensemble, mais n'ont jamais du tout abandonné. Car ils savaient qu'un jour les enfants verraient un soleil différent. Un soleil de liberté. Les générations qui sont nées loin, mais qui n'ont jamais oublié. Le temps a passé, les chaînes ont laissé des cicatrices, mais elles n'ont jamais brisé les racines. Ils ont donné naissance à des enfants nés loin de l'Afrique, mais porteurs de sang. Des enfants qui n'avaient jamais vu la terre rouge, mais qui portaient dans leur vie des veines. Nous savons exactement. 10 minutes. 10 minutes, bon Et si on ne coupait pas, ça va faire jusqu'à demain. Ça là...
La régie. Les amis et les ennemis, quand on l'a fait sur le toit du monde.